To namaskar belok bonlok, tomar mujunge tumi degor olo jolire. Mane mo mokkore oi, mo gaborire, mo nodi tiring tarang bire, mo sikko bire, nakko bire, sum sum bukai bire, mua mua bire. To jai hok, indi sa bon ekkana. Beparan olode ekkan question guribar elunge mui tottun. Hi question? Question olode porasona do gocchoj, oni noi? Te porasona College o pocchoj do oni? Te mui tore simple mane ekkana tor pronunciation ba hiju Ingreji bebar nini ekkan, mane ekkani duricche mui pijo gurim biai, uttor loge loge di jebe. Porasona jokhon gocchoj, bari do ponditgiri sedaj, mo guri bari ponditgiri sedaj. Te dega jok. Tui porasona no gorocchi na? Mui do gocchong, mui gocchong do, mui do ejo song satro porang, ukko sembe mor. Tor IQ level huddur? Te uttor de. Te ho more. TO ole hi? To. To. Accha. Te DO ole? Do. Te GO ole? Go. Go? Hengeri go olode? Te tui bujei de sale. Eh? Tui bujei de sale. Bujei di dung? Sunit. TO ole hi hoichi? To yonge. Tui te bujei de. Te DO ole hi hoyoi? Do. Te GO ole hi obo? Gu obo de. To hodai jeben gu. Te gu de obo de, aiye go. E, senotte matro jare are ecche tui.